My name is Butlele Sawana. I'm from Queens Messi. Ngimetetiele ndize ngapha kwelicala ndizofuna umsebenzi and then ndiqale apho ukusebenza last year January as office administrator. As basisazi ubana it's not easy ubana sifumane imisebenzi as silutsha. I-companies ezifana neKamvelihle Bricks sisincede kakhulu ngoba akho sidingo soba siloko siya kwezinye indawo like other provinces okufuna umsebenzi, and nakhona ukusebenza apha kwasinceda ngokuthi si-support nezinye local businesses. Kanjani ngokuthi xa siholile it's easy for us uba sithenge like close nearby kwezi shop ezilapha eduze of which inceda nakwezinye businesses ngaloo ndlela. It's not must ubana siphumele ngaphandle like kwezinye provinces ubana sifumane igoods okanye yonke into esiyidingayo. So i-local businesses like iKamvelihle Bricks ziyanceda kakhulu communities zethu ngoba zinceda nge-employment kakhulu. Eastern Cape, home of legends.